pêche à l'achigan, doré jaune, brochet, masquinongé, ça a l'air qu'il y a ça ici. On va essayer ça. J'ai manqué deux achigans, comme c'est là, à une demi-heure. On pêche avec ça. Ah! Ils tirent en tabarnache, ils sont pas grosses, là. Tabarnache qu'ils n'ont dedans. Hein? Ouais. Tabarnache qu'il y a de la... Ils sont vigoureuses. Elle est pas grosse, là. Il y a de l'achigan, au moins. Hein? Il est petite. Tabarnache des bébés. Ah, il y en a une. Une autre belle. Ah, tabarnache! Ah, c'est bon, sur le bord des roches? Oh! Ouais. Oh non! Ça me traîne. Ah, je l'ai! Oui! Non, l'autre était plus grosse. Mais elle était grosse pareil. Ah, c'est une belle. Elle était bien pognée. Et ça, elle est à peu près 17 pouces. L'autre est 18-19 pouces, l'autre. Elle est belle pareil. Une toute petite. Elles sont belles, par exemple, quand t'as pogné une.
Ouais. Une belle grosse. Une belle grosse. Oh! Une petite. Ah, il y en a des grosses, il y en a des petites. Yo, les petites mains! Ben ouais, mais qu'est-ce que tu veux, elle est même pas au-dessus de l'eau. Attends une minute. Madame, elle a... Oh, une belle en plus. Tabarnache. Ah, tu l'as pas. Une méchante belle en plus. Ah ouais, tabarnache! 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 T'es à combien de creux? Ben, je sais pas, je t'ai dit. Hey, une méchante grosse, on peut la garder quasiment. Ouais, mais elle a l'air noire. Qu'est-ce que ça fait? Je sais pas s'il y a des verres. Tabarnache! Ah, signe. Tabarouette. Tabarnache! Hey, une méchante belle. Ah ouais, ok. Attention pas de blesser, là. Ah, c'est. J'ai pas le choix, là. Enlève ta canne à pêche. Ok. Hey, une méchante grosse, c'était. Tabarnache! Ah, c'est, on n'a pas le choix, là. On la garde-tu? Hey, une méchante. Pogné. Je savais qu'il y en avait, moi. Tabarnache. Je sais pas, même pas si je jouais, tu sais, juste ça. Calique, elle est belle. Ouais, méchante belle. Wow! 55 pouces. Tabarouette. Ouais, tu vas pas la garder si on veut. Ah, tu veux-tu la garder ou? Ben, c'est une belle truite, là. Ben oui, je sais. On va la garder. Ouais? Ben oui, on la doit. Ah ouais, c'est 50, même 56. Ah! 56. Mets dans ton Non, pas de point à rien, là, pas à rien. Ok. Non, non, elle est correct. Elle n'a pas de point noir à rien. Tabarnache. Non, Une belle truite grise, tabarnache. 56 pouces. 56 cm. Tabarnache. As-tu des belles photos, ouais? Je veux garder ça.